Hais txog txoj kev hlub yog ib yam uas ua tau rau tib neeg zoo heev, tiam sis kuj yog ib yam uas ua tau rau tib neeg phem heev thiab. Yog li ntawd, ua ntej peb yuav pib txoj kev hlub yuav tsum tau ntsuas xyuas zoo zoo. Muaj ob yam sib cov nyom nyob rau hauv tib neeg txoj kev hlub. Muaj coob leej yuav xav hais tias yog thaum kuv tsis hlub koj lawm ces tso nyias mus nyias, kuv tso koj nyias mus nyias xwb, yog thaum koj tsis hlub kuv lawm mas thiaj nyuaj kuv siab. Tiam sis qhov tseeb tsis yog li ntawd. Thaum neb txoj kev hlub mus tsis tau vim yog nws tsis hlub koj lawm, ho koj tseem yog tus hlub thiab khuv xim nws heev xwb. Kuv xav hais tias nws yog ib yam uas yooj yim dua rau koj tus kheej, vim tias tsuas yog tshuav qhov hais tias koj tswj koj tus kheej, tswj koj lub siab kom tus tus xwb ces nws pes lwj cov thas this, tsis nyuaj rau koj. Ho yog thaum neb txoj kev hlub ntawd mus tsis tau vim yog koj tsis hlub nws lawm, ho nws tseem hlub thiab khuv xim koj heev, kuv xav hais tias nws yuav yog ib yam uas nyuaj rau koj, vim hais tias koj tsis muaj peev xwm yuav tswj tau nws lub siab, nws tus kheej kom tus kom xav li koj xav. Yog li ua ntej peb yuav pib peb txoj kev hlub nrog leej twg, txhob rawm maj mus nug nws lo lus hais tias koj puas hlub kuv. Tsim nyog yuav mus nug nws ua ntej hais tias kuv puas hlub koj. Yog nws teb koj hais tias koj hlub nws lawm, koj mam li hais lo lus hais tias kuv hlub koj.